Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen ari sangho atum ongdung kachingthur amo kapachun adim kangpu lapen long-e kesem asai kedeng. Ingdeng throk SYJ karjap arni Diphu Club along katalon. Karbi Recho ahem hongthu along Karbi apindeng keche akulat le namdamde te long athai ave. Kardom, neli Karbi Prime Time News along pen Durmi Beypi, non arju-ik sinang birta angton pen. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang arideng pen non hetjong ongdung adim along kaselam pontang lapen kekim kerangtang ahem, tovar lapen dolong kangpu pen anparta kacheleng atovar kaselam ponji aphan long-e kesom ponthu abirta KAT News Channel along nangle. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen Mahamaya constituency along sika lakh 18 atangka pen kekim kerang pon Dokmoka PWD Division along Technical Conference Room kangpu pon. Technical Conference Room kangpu pon amei along Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Horen Sing Bey, Deputy Chairman Ritesh Enghi, EM Jagat Sing Engti, MAC atum Darsing Ronghang, Ramsing Timung, Prabhat Chandra Taro, Lunsing Teron, PWD Superintendent Engineer Pawan Terang atum chetongdun. Birta kelongdun ateng ke Karbi Anglong along non ason Technical Conference Room kekim pon chenglo. Lapen kevangji arni ahut Karbi Anglong angkang ongdung adim along ta kekim ponji aphan pherangke atum angno lapen kachetongdun abangphu atum aphan pachini. Anparta 2017-18 Annual Action Plan pen kaselam pon sika lakh 16 pen Parokhowa, Panjori, Virvar, Matikhola, PWD Road, SPT Bridge ta kangpu pon. Halapu Dengaon, Virvar pen Aji Teron arong, Dongput, Mugasong an kacheleng atovar kaselamji aphan Annual Action Plan 2017-18 aningkan apharman kapanong pontang. Sika lakh 38 atangka pen kaselam ponji aphan ta long-e som ponlo. Ingdeng throk Students and Youth for Justice asong amahang kethek arni katalon. Fight for Social Justice to All in the Hill District pu athepi pen labangso amei pangcheng ponlo pusi KAT News along birta nangle. SYJ ameiphu Longkiram Singnar pen kachari pon amei along aluhi sarpo aman pen MP barim Doctor Jayanta Rongpi, HSDC kongchunbang Laichan Engleng, HSDC meiphu Mongve Rongpi, KSA meiphu Simeon Rongphar, lapen penang an kethe kiding atum chetongdun. Labangso amei along MP barim Doctor Rongpi SYJ asong aphan kachoro alamthe pajir. SYJ asong henlo ahok hamphang asong puta ningje. Lapen Karbi Anglong arat atum lang pame pen labangso SYJ asong along kacherap kachetodunji aphan pachini. Lapen CPI ML asong henlo ahokpet hemprek kehang aparty lo. Lasi Karbi arat atum thang kamatha kamanghu avepin pen akaprek political party, BJP, Congress, AGP along cherapdunde ra ahokpet hemprek kehang atum aphan kacherap kachetodunji aphansi Doctor Jayanta Rongpi ahin pen mei along ningje. Hemprek abahar kachesong abangke ningkan 30 soselo paretlo. Nelitum si pangcheng. Rat thurpak pen kachesong 1986 ningkan 17 May pensi chesong. Lapen non ningkan 30 aphi theklonglo. Halaso ahut kachesong pen non kachesong isi hini kachiprek do. Halaso ahut hemprek ninghang komat atum lo ma? Hemprek ninghanghe, hemprek khangkhe atum komat atum lo ma? Pangthek joi muchot. Halaso ahut CPI ML, lapen CPI ML ahin pen ke mahang pathek ASDC, KSA, KNCA. Ilitum si halaso ahut ke hemprek pangchesonglo. Lapen hemprek kroikre atum komat lo ma, pangthek joi muchot. Congress atum kroikre, BJP atum kroikre, AGP atum kroikre. Lasi hadak abangke hemprek kekroi lapen hemprek kekroikre. Laso angbong pangthek nangkejoi muchot, kachesong abangke ahin pen langdamlo pulote kejoi muchot. Ta non abangke theklonglo, non abangke lake bhari kesung. Non abangke BJP ta hemprek kroi ta hu. Congress ta BJP hemprek kroi ta hu. AGP ta hemprek kroi ta hu. Hemprek kroikre hamphang asong ke political party ke avedetlo Karbi Anglong along. Sob ta hemprek kekroi. Sita hemprek ke longlelang, hemprek angse. Lasi dak helo. Ahokpet jongsi ilitum kechesongji, chesong nangji lapen Hemprek pachun nangji pulote, ilitum manghuhedet nangpo. Hemprek kekroi lapen Hemprek kroikre aphan abangke ilitum pangthekthek nangpo. Non apor ahut abangke Hemprek kroikre atum ta chiparjanglo. BJP ta chiparjanglo, Congress ta chiparjanglo, AGP ta chiparjanglo, lapen BJP Council EM apiso Nirola Phangchopi 55 kuti atangka marilo abangke juipon le juipon. Thora Rongkhang block along 44 crore apoisa maridet paper arnivan kipran abangke ingsamri le ingsamri. Nelitum Students and Youth for Justice, SYJ Foundation Day talon, labangso talon along nelitum penang an la Karbi Anglong arat aphan nelitum ahin pen kachiningri je ahokpet justice nangji. Karbi akhei aphurkimo Pindeng Sumpot, Lun Tomo, Mirlong Prakso, Bisar Kedar, Aron Ajutang do-an ta atiri ke Karbi Anglong angkangpi pen Hamren henlo. Atheke ladaksi Karbi anim rokom do-an ta kechoklim adimlo. Lapen Karbi Recho kachari kachalom kaparlo adim binonglo. Laso ajok heloving adim penta Karbi ajutang jubat nangkacharli nangkachiniji aphan Hamren arongsopi aningkanvang ta nangkehumri abang do. Atheke Hamren arongsopi vurdetsi Karbi Recho arong Ronghang Rongbong ke palidam unji. Bonta lapuson Karbi akhei ajutang jubat nimrokom atiri adim along methang Karbi apindeng sumpot Karbi akhei atum along kelongji sungtanglo. Komatne adet kaprek akhei atum Karbi Recho aphan nangkehumri ahut Karbi apindeng chepaklangdunji seta methang along joike pen long athai ave. Keche atum kethak ape arisi namvek nangji. Lata asim abot kemesen kali, lapen choklim kali puke madu a-Karbi ta chini. Bonsitame methang angbong kephir kethak atum kadure ajok bang ahom parok atum kephir kethak ape arisi kerong damjo parnita. Hamren along irui pen iphong kecho ahithi palongni do. La longni adim along ta Karbi ape ari ke kopima kenamji do. Bonsitame kejor kelan ke Kurja aso saide. Lahai ape ari lake Kurja akhei atum loksi kethak. Lasi Karbi Recho ahem hongthu along amat methang Karbi apindeng sumpot bang akhei along chikidam nangver pulote kevangjilang arni Karbi akhei apindeng choklim avedetji pudam un. Along kaprek adim ke pudamdedetlo sitame Hamren along ason ke Karbi ahamphang atum kamunthi kapangching nangji apor binonglo. KAT News Channel apherangke Hundor Singh Kro, Hamren pen nangkelo abirta. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Blossom Beauty Clinic and Training Center. Facilities available: list of haircut, hair treatment, hair oiling, henna, straightening, hair perming, full body spa, coloring, waxing, manicure and pedicure, party makeup, list of facial, signature facial, signature galvanic facial, signature Orledas facial, gold, pearl, diamond facial, fruits facial, cleanup, normal facial, and bleach. Blossom Beauty Clinic and Training Center, KST Road, near Atur Kimi Outlet, Diphu, Karbi Anglong. Banalata Chaudhary Deka, 9435539500. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Holy Child Academy, Lurulangso, Diphu, Karbi Anglong. New admission starts from 15th of December 2017 for the class of playgroup to class 5. The new classes will start from 8th of January 2018. The academy provides many facilities such as computer education, secure environment, music and dance class, art and painting class, playroom, audio visual room, school tuition, daycare, school tiffin, smart class, child development center, etc. Parents or guardians are requested to collect the admission form from the principal office at office hours. For more details, please contact at 9854 143 772, or you can also contact at 03671 27900. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Kedamtang arni habit aingnar pen hemrit kaphalangno Biri Bithung along lothe kove arong pen anparta hidi along sok kecho haihui abirta longbomlo. Setame non malom Nambor Reserve angbong kehat put NH 39 atovarpi along kacheleng abus aphan katengkhengdun abirta Bokajan apherangke pen nangpale. Non hejong, ejon habit aingnar atai Diphu pen Chokihola kedambom AS 09 C 6699 abus along katengkhengdun. Ajakong dotik pen ketongdun ajok bus athengno anatthu pen an kaheno dolo. Anparta bus katevar abang setame areng solo. Setame bus along kachethapdun ba 24 atum an ke areng hu keso avelang. Pinpurmi, labangso ingnampi keparlo angkang kedamtang penang an arni pen habit aingnar atum katengkheng ajok rat atum doso jolo pusi birta ripdunlong. Penang arni Ronghang Rongbong, Rong Arak along Karbi Recho kavedet ajok ingthaidang asonlo. Lasi Senot Mechi atum pen penang an recho atheng ridet aphi apun achak kechoklim abangphu Ramsing Ronghang aphansi Arnam pharo atum pen Matijong niphai 26 arni recho aman kebatpon poho phungpon tanglo. Habepi alongri, Nokterang Sarpo Ronghang arong, Karlitang Sarthe Ronghang lapen Kasang Teronpi atum asopo Ramsing Ronghang amethang ahem alongsi laso asai pachunponlo. Matijong niphai 25 arni rong asarthe lapen mekar pen Rong Arak pinpomar atum aphan kangthum karni padosi, Matijong niphai 26 arni adap apor pherangke Seng Rongpi pen Vosangtar langpon. Vosangtar angthek keklo par-e pratsi Rong Arak anat kepangno angthek klang pusi KAT News aphan pachini. Ramsing Ronghang ke kedamtang 2002 lapen 2008 an Karbi Recho arpu klemponlo. Ningkan 8 an methang ahem arit along chedosi puthot recho aman apeng dengponthulo. Non amat alangli somar pinso bangphli lapen so-arlo banghini do pusi chinidun. Chinthong, Amri, Kiling alongri pen danglok Tibok Terai ahavar Habepi, Umaha, Rapati, Soplit, Umchera, Nokbare penta nangchetongdunsi recho aphan aman apeng pen nangkarchodun aning arong kachipi thekponlong. Nokterang methang ahem along sai angdeng jutdet aphi arni kangsam porphai 3 aporsi Ronghang Rongbong Rong Arak along recho aman apeng pen arlu damlo. Nokterang pen kebar ahut Umaha alongri along vurponsi rong palelo. Karbi akhei nim rokom jutang jubat kachinghon lapen kapangtang along kacherap kachetudunji aphansi kesar apor sita recho aman apeng dengdun nangkoklo pusi akimi Karbi Recho Ramsing Ronghang pen pachini. Neli Karbi Recho, neli kamatha pon, khei kachinghon, jutang jubat kachinghon, lasi neli kesar ke, ulu tema seta khei kachinghon ajoine pensi non pini nang rakom kecho. Oh, seng reng mohom pen. Nang, musang ke bikang, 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 lasi itum khei pi do. Lasi laso akhei itum jutang jubat akhei ateng. Ili pipu, ili pipu, ili kan pamom. Lasi itum lasong sun, non itum tang sun do bom lo. Lasi neli kenang ko. Rat jat ilitum Karbi Honghar pu akhei ilongri ilongpat pen cherap chetu pensi ilitum la Karbi akhei kachepareng nangji, kachepangchur nangji, kacherap nangji, kachetu nangji. Neli recho bole kon practically. Lasi hadak isi ilong, inut ari chudu nangji pu. Lasi neli ta sar apot bang seta. Neli ta hai kachinghon ajoine si. Neli ta non nangkok si pini neli ta non nangkok chu nangkok lasi. Un-an kabor-i bon-i la Karbi akhei aphan. Karbi Honghari akhei, laso ajutang jubat, bisa kita kachinghon. Laso ajutang jubat, katirim thip un-an aphan, laso kemang si neli pini non atom kecho-i, lasi rat jat pen ta. Neli la ning isi, ching isi, longri longpat, ma Chinthong, Amri, pa Nilip Nambajong pen ta, ning isi, ching isi, longri, neli. KAT News apherangke Hundor Sing Kro Hamren pen nangkelo birta. Pini Karbi Prime Time News abang ke lapu-an si kangton pon iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, tumi thakme, kurvangthu.